Helo bawb, dyma Soni. Croeso i'n sianel. Dwi'n Abertawe efo Hugh. Dwi'n meddwl mae anodd iawn i mi dod o hyd i un person sy'n siarad Cymraeg efo fi yn Abertawe. Yn y pen draw, wnes i dod o hyd i un person sy'n siarad Cymraeg efo fi yn Abertawe. Hugh. Helo. Shwai? Yeah. Sut i chi? Yeah, da iawn. Fedrwch chi dweud wythau amdano chi? Ie, wel, yr enw Hugh. Ie. Symudais i Abertawe 3 mlynedd yn ôl o lle o'r enw Pontarddulais. Oes gennych chi gyfleoedd i siarad Cymraeg a bob dydd? Dim ond yn gwaith. Sy'n lot o pobl yn Abertawe yn siarad Cymraeg. Os allan ni ffindo rhywun wedi lwcus. Ond yn gwaith a'r tulu. Yr unig amser fi siarad Cymraeg. Na ni. Okay. Oes gennych chi blant? Un merch. Un merch? Ie. A mae un siarad Cymraeg. Siarad Cymraeg? O, da iawn. A neb arall. O wraig siarad Saesneg. O teulu, mam, dad. Wedi mynd. A brodyr Saesneg. Neb arall. Dim ond finnes i siarad Cymraeg. Lle ydy chi'n eich merch byw a gweithio yn Abertawe? Na. Mae'n byw nôl yn Pontarddulais a hairdresser yw i. Mae'n licor ffyrdd gweud y community bach. Nag yw i lico city life de. Dwi dau well gennych chi siarad Cymraeg neu Saesneg? Walla ni siarad Cymraeg. Ie. Ond yn lle fel Abertawe, fel wedes i, sy'n lot o pobl sy'n siarad Cymraeg. A mae'n anodd ffindo rhywun sy'n siarad Cymraeg. Os welai pobl o le o'n i'n byw yn dod mewn i Abertawe, gefn ni sgwrs yn Cymraeg. Ond barn ni, neb. Fel ti'n gwybod, ti wedi cerdded mewn hyn a bob yn Saesneg. Sy'n lot o ysgolion rownd Abertawe yn dysgu Cymraeg. Rhaid ti fynd mas o Abertawe i ffindo reina. So, i ffindo hwnna, dyma hynna anodd i gredu. Os fi'n siŵr bod llawer fwy. Mae lot o pobl wedi colli'r iaith. Chi'n meddwl Llywodraeth Cymru wedi wneud digon mwyn cynnwys nifer siaradwyr Cymraeg yn Cymru? Na. I fod yn onest, na. Fel allai weid. Mae'r Llywodraeth Cymru yn cael ei rhedeg mas o Llundain. A so i'n credu bod nhw'n cymeryd wrth o Llundain a roi nôl i ni. Beth da chi'n meddwl am diffodd o iaith Cymraeg yn Cymru? Dim lot. Achos... Dim lot? Na. Heb diffodd o? Mae'r iaith yn marw.
Maru. Ie. Oh, okay. Fel ti wedi ffindo mas yn Abertawe, sy'n lot o pobl yn siarad Cymraeg. Pam dach chi'n meddwl Fesi Maru? Lot o'r Sais yn symud mewn de. Ydy. Dwi'n cofio cerdded lawr y pentre, pob un siarad Cymraeg, pob un yn nabod pob un. Nawr, sneb yn nabod neb. Oedd pob un yn siarad Cymraeg. Ond nawr, na, mae'r iaith wedi mynd. Pobl yn symud mas. Gwaith. So'n bio nhw. Mae rhaid nhw fynd am y gwaith ar arian. Shame. Beth dach chi'n meddwl da ni'n medru wneud mwyn hyrwyddo y iaith Cymraeg yn Cymru? Lan i'r ysgolion. So, lan I nhw. Ys dim lot o ysgolion Cymraeg rownd ar. I fod yn teg. Ond, ie. Eisiau fwy o ysgolion Cymraeg. A falle, fel lan i'r plant wedyn. Os ydyn nhw moyn dysgu Cymraeg. Nag yw e'n iaith rwydd I ddysgu. Ond, ie, lan I nhw. Eisiau fwy o ysgolion. Diolch yn fawr, Hugh. Enjoya the rest of the daith. Diolch yn fawr, Hugh. Tara.